Lukan ad teẓreḍ. Ih, lukan ad teẓreḍ lḥal anida yewweḍ. D ayen akken ur tettamneḍ, lḥaṣul-in ad twehmeḍ, ur tezmireḍ ara ad tṣebreḍ, ula d lebḥer ad iluɣ. Asmi ara nekki ur sɛiɣ ara ddrewa, ad d-ddreɣ aggur. Ur sɛiɣ ara ddrewa, ad d-ddreɣ ajrad. Nniɣ-as, alors azekka ad d-iniɣ ur sɛiɣ ara ddrewa, ad d-ddreɣ aɣrum. Lukan ad d-iniɣ le pain, i termeɛ lḥebs. Neɣ ur ttadreɣ ara la liberté, neɣ ur ttadreɣ ara ayen nniḍen. Iruḥ di la radio n Leqbayel, yettwahenni, 56, yenna-yi-d Ḥamid, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yi-d: "D acu tettḥibbiḍ di ddunit-ik?" Yeɛni, ma yella akka weḥd-k, d acu tettḥibbiḍ? Alors, d acu s-yenna, nniɣ-as, ce que j'aime le plus, c'est ma liberté. Ttḥibbiɣ ad iliɣ, yeɛni ur yi-iḥekkem yiwen. Ulac win, alors ɛebbren awal-nni, nnan-as, c'est-à-dire, meḥsub yettusemma d l'Algérie, ilaq ara s-teḥkem Fransa. Yebɣa ad s-libérer l'Algérie. Awal-nni, rnan-t ɛebbren-t, smeɣren-t ayendin. Xaṭer mi la yerna ar tura, tura nekk zik nɛedda-d di lxuf, nettagad Iṛumyen. Nxeddem ɛla ssufra, si lmeɛna-s, nettagad Iṛumyen. Newweḍ ar yiwen lweqt tura nettagad. Mi tekker ad d-tiniḍ wagi, cct, susem, a la sécurité militaire, susem, maca ad ak-d-sel. Alors, ça veut dire di tigdi kan ad nemmet. Ur nufa amek ara nehder, ɣer daxel kan i neqber. Icuf lḥal yeqqezber, iččur icudd izeyyer, iččur icudd izeyyer. I lukan ad yekkerker, ad ikfel wayen iɛeddan, ad ikfel wayen iɛeddan. Ih, lukan ad teẓreḍ. Tura Iṛumyen kksen-iyi kan sin, uɣalen serrḥen-d i yiwen. Ma d lḥukuma-agi n Lezzayer, lḥukuma-agi n Lezzayer, mi tɛedda la guerre des six jours, rran-d ttar seg yifennanen n Wudayen, xelḍen deg-sen Iṛumyen, kksen Adamo, kksen Enrico Macias, kksen kra irkel, les artistes, wina n Wudayen, rnan-iyi-d nekkini, snin-iyi-d amdekkar. Xaṭer ɣilen di Tel Aviv i luleɣ. Dɣa glan-d wis sin. Mi lukan i kksen kan ayen ur ten-ɛǧib ara. Tin d acu qqaren amqerqer diri-t, neɣ d abaɣayu diri-t. Aṭas, aṭas ayen kerhen terwi tebberwi. Xaṭer ur ilaq ara ad d-iniɣ terwi tebberwi, ilaq ad d-iniɣ tseggem akken ilaq. Ur ilaq ad d-iniɣ terwi. Ar asmi d-nniɣ terwi tebberwi, ur ten-ɛǧib ara, di lɛuḍ ad kksen kan wid-nni. Ad ǧǧen ay ul-iw utug, ad ǧǧen tamurt-iw ɛzizen, ad ǧǧen timdel d aɣrib d aberrani, ad ǧǧen tiganila. Terwi, tebberwi, igumma ad iḍher yixef-is. Terwi, tebberwi, labud ad teɛqel bab-is. Kksen iḍebsiyen-iw irkel, am akken i wen-d-nniɣ, ur kkisen ara kan igan iḍurren, ḥuccen akk ayen xeddmeɣ. Nudaɣ acuɣer, ufiɣ belli acuɣer i xedmen akka, mačči d leɣnya n umqerqer neɣ n babaɣayu neɣ terwi tebberwi neɣ wayen nniḍen. Ufiɣ acuɣer imi s teqbaylit ad ttɣenniɣ. Lukan s taɛrabit ad wen-d-kksen ara. Imi s teqbaylit ara ttɣenniɣ, ur bɣin ara taqbaylit-nni. Imi ur bɣin ara taqbaylit, ula nekk ur yi-bɣin ara. Fehmeɣ-tt akka, ur lliɣ ara d win iselben neɣ ẓriɣ amek acu ay leḥḥu. Iba teswiɛt-agi, ma yella aql-i ṭṭalabeɣ Rebbi, ma ad tbeddel teswiɛt s lxir, ad d-yuɣal i lḥeqq, ad uɣaleɣ ɣer tmurt, bɣiɣ, bɣiɣ akter medden. Ma yella bɣan ad iẓren, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ayen din. Ma yella teqqim akkagi, teqqim akkagi ad yili lbaṭel, ayen ad d-heddreɣ, neɣ iḍebsiyen, ur yettɛeddin ara, acu ara uɣaleɣ ɣer din? Ma yella ǧahen Rebbi akkagi d nehni ay srewten, wexxer ad srewten, alamma ɛyan, nekkini, nekk ffɣeɣ lbaraka-nsen.